Hi, ndivumele sifundisane ngomoya oyingcwele nezilwimi. Sithethe ngazo sibone uba siphuma kanjani. Ndine-research endiyenzile ngomoya oyingcwele kunye nezilwimi. So masifundisane kuloo ndawo. Ngokukhawuleza nje siye kwincwadi Mark 3 verse 29. uJesus uthetha ngomoya oyingcwele uthi izono zonke ziyakuxolelwa abantu ngaphandle kwesono esinye esingenako ukuxolelwa, sisono sokuthi umuntu axokele umoya oyingcwele, lying of the Holy Spirit, blaspheming about the Holy Spirit. Ukuxoka ngomoya oyingcwele yisono esingeke sesixolele leso. Kulo ndawo nje kufanele nje ingqondo yakho ihlahlambe, ihlakaniphe makuza kulo ndawo ukuthi uma ungayenzeka uxoke umoya oyingcwele, leso sono ngeke sixoleleke, angeke ulingene izulu ngokuba nje uxokele umoya oyingcwele. Ungaxoka ngezinye izinto, ungenza imistake kwezinye izinto, but akumelanga wenze imistake ngomoya oyingcwele ngoba leso sono ngeke size sixolelwe. Into ebalekile yokuqala leyo ufanele ukuyibambe. uMark 3 verse 29, umoya oyingcwele akuxokwa ngaye. Baninzi abantu abasemngciphekweni ukuba babe sengxakini ngalento, because of abanye abantu besithi umoya oyingcwele uthe, umoya oyingcwele uthi, umoya oyingcwele wayenza 1 2 no 3, even though abantu bengaqinisekanga uba umoya oyingcwele ubenza lonto. And nabanye abantu mabefuna uqinisa istatement esabo, into ayitshoyo umuntu afuna ukuthi umoya oyingcwele uthe ukuze akholwe ngabantu abamameleyo okanye labo bantu athetha kubo. So kubalulekile xa ungumuntu uba ungayenzi mistake yoba uxokisa umoya oyingcwele. Fanele ube ne-understanding futhi ube ne-communication nomoya oyingcwele, ube sure ukuthi umoya oyingcwele. Kubaluleke ngani lokhu uba umoya oyingcwele ube sure ngayo ukuthi uye? USathane uyakwazi uthetha kube ngathi kuthetha uThixo kanti kuthetha uSathane. So kumele ukwazi ukuhlukanisa. uJesus Christ mhla wayeprofeta ngokufa kwakhe nokuvuka kwakhe, umfundi wakhe onguPeter wathi angeke yenzeke lonto kuwe bawo, angeke yenzeke kulonto kuwe Nkosi, mayingenzeki lonto kuwe Nkosi. uJesus Christ wathi mayeqaphele ebona ukuthi akusove kuPaul othetha, isenguSathane othetha ngoPaul, ngonantsika ngoPeter, waguquka wathi Sathane suka emva kwami, because wa-understand ukuthi akusathethi umoya oyingcwele kaThixo, akuthethi uThixo, kuthetha uSathane ngokwala lento ayithethayo, uphikisana nalento ayithethayo, because wayeprofete at that time. Futhi masiphinde siva futhi umoya kaSathane okanye uSathane uyakwazi uthetha inyani, because kwincwadi yezenzo kuve ku chapter 16 ku verse number 17, kunomuntu ongumama, that lady wayengenwe ngumoya kaSathane, nomoya kaSathane wayekwazi uthetha izinto, ubona izinto, wayenomoya oprofeti ethetha izinto. Kukhona abantu abafumana imali ngalonto. And then lo bathi bakufika abafundi bakaThixo uPaul nabo nantsika nabo Barnabas kulanda babekuyo, le ntombazana yaqala yathetha ikhwazi uba la ngamadoda kaThixo, amadoda asetshenziswa nguThixo wenyaniso, afundisa ngesalvation, ngensindiso. And lo moya wawuthetha inyani, lo moya ngento babayiyo nento babeyenza, but waqhubeka uyenza lonto uthetha, wade wacaphuka uPaul and ewurecognizile, ubonile uba lo moya ingomoya kaThixo, ngumoya kaSathane. Wawurebuke le demon, wayikhupha kulo muntu lo. And then abantu babemqashile intombazana, abantu abefumana imali ngale ntombazana bamngxamela uPaul nabafundi bakhe, benze iriot uba mabakhutshwe ngoba bangasabikho kweso sixeko bekuso, ngenxa yento kubana uPaul wakwazi ukunantsika uku-understand uba ayingomoya kaThixo ke lo thethayo, ngumoya kaSathane ofuna ukukhutshwa kule ntombazana. So inintsi imistake esingayenza uba sithi umoya oyingcwele uthethile engathethanga, simxokele. So before udile nomoya oyingcwele okanye uthi umoya oyingcwele uthi, kumele ube careful ngeyona ndlela. Okay, let's go down ke ngoku sifumanise uba what is umoya oyingcwele, uyintoni umoya oyingcwele, wenzani umoya oyingcwele, ubaluleke ngani umoya oyingcwele. Kwincwadi yeGenesis chapter 1 masikufunda uverse 2, kuthiwa umoya kaThixo wawuphezu kwamanzi, wawuphezu kwenzonzobila, wawuphezu komhlaba. Before kudalwe yonke into umoya kaThixo wawukhona. That means uThixo mayezawudala wasidala ngomoya kaThixo, ngomoya wakhe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uthi ukuthi ke ungamandla kaThixo. uThixo wadala ngomoya oyingcwele yonke into ekhoyo.
So sidlule futhi sive kwincwadi yeGenesis, siphinde sive futhi kwiPsalms 51 uverse number 11. uDavid ke ngoku into ayenzayo uyathandaza ukuthi ungandisusi phambi kobuso bakho, ungawuthatha umoya wakho, ungawukhupha umoya wakho kum. Uthandazela umoya uba umoya mawungasuki kuyo. That means wayeyazi umoya kaThixo ubukhona kuye, wayekwazi ukuva, wayesebenza ngomoya kaThixo. That is why emcela uba ungawususi umoya wakho, since sendikonile, but ungawususi umoya wakho, nami ungandisusi phambi kobuso bakho. And no Jesus Christ uyangqina ngendoba uDavid wayefikelwa ngumoya kaThixo. Uthi kwi-New Testament uthi xa ebuza ngoMesaya uthi uba ngaba uDavid mhla waye kumoya oyingcwele wathi ndayibona inkosi yami, ndayibona inkosi, ndayibona nenkosi yami ngasekunene kwenkosi yami. Uthi ke ngokuba ngaba uDavid uthi uMesaya uyinkosi yakhe, ungunyana wakhe kanjani, wayebabuza lo mbuzo abazange bakwazi ukuphendula. Uyangqina into enasimakho wayengqina ukuthi uDavid wayefikelwa ngumoya oyingcwele. Mase efikelwa ngumoya oyingcwele athetha amazwi afana nalamazwi awathetha, wayesetshenziswa nguThixo ngomoya oyingcwele. So umoya kaThixo wawufika kwi-Old Testament. Siye futhi kwincwadi Ezekiel uverse unansi ku-chapter 2 verse 2, siye ku-chapter 3 uverse 23, siye ku-chapter 8 uverse 3. Zonke ezi zindawo apho khona wayetsho khona ukuthi uEzekiel umoya kaThixo wawumngena. Mawumngena umoya kaThixo wawumnika amandla, abe namandla. Kule ka-8 chapter 8 uverse number 3 uthi umoya kaThixo wandifunqula, wandiphakamisa ndaphakathi kwezulu nomhlaba, meaning ndaba semoyeni ngokwale vision owayekuyo. uEzekiel wangumuntu wayefasta, umuntu wayefasta ade aphelelwe ngamandla. So umoya kaThixo bowufika kuye efastile, ungene kuye ngaphakathi umnike amandla. So umoya kaThixo bowufika kwi-Old Testament, kodwa bowufika uphinde uhambe, because they report ukuthi bowufikile. That means uphinde uhambe futhi xa sowugqibe ukwenza umsebenzi, bowufikele ukuzowenza umsebenzi, ukuzowenzisa umuntu umsebenzi kaThixo. That is the power of God ebeyifika emntwini, because bowufike ube ngamandla emntwini moya kaJehova, umoya oyingcwele. Throughout the whole Testament into bewuyenza umoya oyingcwele, bowufika uphinde uhambe, bungahlali nabantu. Siya ke ngokwincwadi kaLuke u3 chapter 3 verse 22. Kulapho ke ngokwecacisa khona ke ngokumoya oyingcwele ba wahla. Xa wehla umoya oyingcwele waba nembonakalo. First thing umoya oyingcwele ubonakala, waba nembonakalo efana neyehobe, meaning kwehla into efana nehobe, iumoya oyingcwele yehlela phezu kwaJesus Christ. Mayehlela phezu kwaJesus Christ, I believe ba yayingumoya olihobe, obamhlophe, elihobe elimhlophe, because ubumhlophe busho ubungcwele. That is why everyone who saw it bawubona wehlela phezu kwaJesus Christ njengehobe. That means wawumhlophe, that is ubungcwele, that is the Holy Spirit wehlela phezu kwakhe. That is why everyone could discern ukuthi this is the Holy Spirit, because it was a white dove elehlela phezu kwabani kwaJesus Christ. Naye mayisho naye umbhaptisi uJohn uthi kuMateyu 3 from verse 11, yes, uthi uYesu uzafika nibhaptise emveni kwami, uzanibhaptisa ngomoya oyingcwele nangomlilo. Mayithi nangomlilo, meaning that imbonakalo kamoya oyingcwele iyafana nomlilo. Why ndisithi iyafana nomlilo? Because kuma vision ebebenawo oEzekiel nabo oJohn lo wamehlo weRevelation, bathi ingelosi, phakathi kwengelosi kunomoya, umoya wengelosi wawukhona nasemavilini. Zaziya apho umoya uya ngakhona, zazilandela umoya oyingcwele, namavili nawayilandela ngoba umoya wawukhona phi emavilini. Baphinde bacacisa ukuthi ezingelosini kwakukhona nomlilo owawuphezu kwazo. That means umlilo, every time kubonakala umlilo kubonakala umoya oyingcwele. Ikhala yomlilo ikhala kamoya oyingcwele. That is why they can discern ukuthi lo moya oyingcwele. That's why bembiza ukuthi umoya oyingcwele,
because bokuwumlilo and buhamba umoya awukwazi ukubona. So kumele kube nekhala uJehova azakubonisa yona ukuthi this is the Holy Spirit, you can discern that this is the movement of the Holy Spirit. Ungabona kanjani ukuthi zilandela into mangabe kuumoya nje. So that is kwakuwumlilo ofike uhambe then nengelosi silandele nomoya oyingcwele okhona simaveri nasezingelethini uziconnect lezi zinto bazikhona umuva as zazimova kwi direction esazijonge ngakuyo. So now we understand ukuthi umoya oyingcwele unekhala yomlilo. La khona umlilo kukhona intoni umoya oyingcwele. Ikhala yomlilo ikhala kamoya oyingcwele. So mayiphinde ngicacisa ke ngoku Jesus Christ abanakwazi ukumkholelwa umoya oyingcwele because abamboni. So why bengeke bakwazi abantu ukumkholela umoya oyingcwele ngoba abamboni bakhona futhi nanokuthi ukhona? It's because umoya oyingcwele akahlali nanoba kubani, akaveli nanoba kubani. Uvela emntwini olungele umoya oyingcwele. Umuntu uThixo amnike uba alungele ukubona umoya oyingcwele, alungele ukuvela kumoya oyingcwele, avele kumoya oyingcwele kuye, ambone ukuthi nawo umoya oyingcwele esenza 1 2 no 3. And naxa ingena umoya oyingcwele there's a feeling oyivayo ukuthi this is the feeling kamoya oyingcwele, of which masengenile umoya oyingcwele there must be something eyenzekayo emzimbeni wakho, there must be something that is taking over. That is why esithi unansi uHezekiel wathi umoya oyingcwele mawungena kuma wandinika amandla. That means ndakhona ukufukuleka, ndakhona ukuphakama, ndakhona ukuma, because nangasakwazi ukuma but umoya oyingcwele wandinika amandla ba ungene kum ngaphakathi. Siye kwincwadi yezenzo Acts chapter 2 verse 1 ukuya ku 13. Before umoya oyingcwele afike uJesus Christ uthethile ngaye wathi masefikile umoya oyingcwele nizawunikwa amandla masefikile umoya oyingcwele. Kwincwadi kaJohn verse 26 u14 verse 26 John 14 verse 26 yes. Nizawunikwa amandla mase kufika umoya oyingcwele, meaning that umoya oyingcwele ungamandla, then nizakwazi ukwenza izinto benikade ningakwazi uzenza ngenxa kamoya oyingcwele. Senifumane umoya oyingcwele uzaninika amandla. So ke ngoku mabefikelwa umoya oyingcwele kwincwadi yeActs number 2 from 1 up to 11 baba nawo namandla. Kunendawo etshoyo ukuthi kwaba khona umlilo, kwaba khona isande esikhulu, kwaba khona umlilo. That means umoya oyingcwele wona kuvela khona umlilo, kuvela khona umoya oyingcwele. That means makufika umoya oyingcwele kwaba khona into engathi ngumlilo, bangenwa ngumoya oyingcwele. Mase ungenile umoya oyingcwele, mark one thing, mase ungenile umoya oyingcwele baqala badumisa. First thing ofanele uyimark ukuthi mawungena umoya oyingcwele, umoya oyingcwele ukwenza ukuthi udumise uThixo, ukwenza ukuthi ufune ukubonga, ukwenza uzive ulucky, ukwenza uzive unamandla, ukwenza uzive unesibindi, then ufune ukuthini ukungqina ngaye. So then these people baqala bangqina bamdumisa uThixo, baphumela ngaphandle kwindawo babekuyo, mabethetha bathetha ngeilwimi different. That means babethetha bedumisa uThixo, then abantu babebamamele babebeva becho lento abayitshoyo kuThixo beyitsho ngeilwimi zabo abazithethayo. Umpedi khwana ukuvubala ukuthethwa iSpedi kudumisa uThixo, umshangani, umXhosa, iZulu, Tsonga, you count all the languages ezasikhona eJerusalem at that time. Babava bethetha ngeilwimi zabo abazithethayo bebe bedumisa uThixo. Kulapho babona khona ukuthi okay, this is something different. Athi xa sezawucacisa ke kwi1 Corinthians chapter 14 apho uPaul ecacisa khona yonke into ngezilwimi. Ilwimi ezi ziyisign kwebantwini abangakholwa kaThixo oba bakholwe nguThixo because kwenzeka into eyimiracle eyisign. So ilwimi ziyisign ebantwini abangakholwa ukuze nabo bakholwe ukuthi into enje yenzeke. So ke ngoku kwincwadi yeActs masefikile lo moya oyingcwele baqala benza zonke izinto. Bathetha ngeilwimi ezintsha, babe bedumisa uThixo, babe bengenwe umoya oyingcwele. That means ilwimi ezi azikwazi ukuphuma umoya oyingcwele engafikanga. Aqale kufika umoya oyingcwele then kube sokulandela ilwimi. Umoya oyingcwele ungamandla uba abantu bathethe ilwimi. So now we understand ukuthi that's why abantu bethethe izilwimi, is because of umoya oyingcwele.
Yilamandla abathini abawafumene kuThixo yilezi zinto ezintsha umoya oyingcwele ofika wasifundisa ebantwini, because utshilo uJesus Christ ukuthi uzawufika umoya oyingcwele anifundise izinto ezintsha and uzawunenza nikhumbule izinto enizilibalayo nezinto enifundise zona enizilibalayo ngamandla kamoya oyingcwele laza kunenza uba nifunde nezinto ezintsha. Into ezintsha, that means it was ilwimi by that time, because before athi Jesus Christ umoya oyingcwele bengakafiki nelwimi zazingakathethwa. Then ilwimi ziqale ukufika amasebefikele umoya oyingcwele. La umoya oyingcwele masefika ngemini yePentecost kwincwadi yeActs chapter 1 wayesefikele ukuzohlala, because was the promise that was given by God uba abantu bami ndiyawuthulula umoya wami phezu kwabo, mayitsho kwincwadi kaAmos uba ndiyawuthulula umoya phezu kwabantu bonke, phezu kwenyama yonke. Lo moya ke ngoku sowufikele ukuzohlala, hayi njengabefore koDavide nako-Isiyakhe labo uvele ufike khona wenza umsebenzi ugqiba uhambe. Now uzele uzohlala, uzele uzofundisa, uzele uzothuthuzela, uzele uzoba ngumncedi, uzele uzoba amandla kaThixo. Ngoku xa sonomoya oyingcwele unoThixo. That is why ke ngofaneleke ngoku understand uma usebenza nomoya oyingcwele ukuthi ungenile ngomoya oyingcwele uyandisebenzisa uthi mangase uye ukhona uunderstand nakwi-feeling yokungena kwakho ukuthi ayinguye lo moya oyingcwele. Because why ndisithi umoya oyingcwele, there's a feeling masengenile. uJesus Christ yonke into beyenza ngomoya oyingcwele. Mhla wakufika intombazane eyayizomchukumisa ingubo yakhe apho yafika yaphila khona, yaphiliswa ngokumchukumisa, weva ukuthi amandla aphumile. That means weva ukuthi umoya oyingcwele uphumile, wahamba wayosebenza wawuphilisa le ntombazane, uphume kuye wabuza ukuthi ubani lo muntu onichukumisiye, because of the fact that umoya oyingcwele uphumile kuye wayosebenza ukuphilisa. Ngoko ke umoya oyingcwele mayengenile uyamva, mayekhona masephumile futhi nakhona uzomva, because umoya oyingcwele akahlalelane nomoya omdaka kaSathane. Mangabe kuphuma umoya kaSathane kungena oyingcwele, makuphuma oyingcwele kuzongena kaSathane. That is why nakula muntu wafika kuJesus Christ ambuza uJesus Christ uba ungubani, wathi ayiphendula wathi ndingumkhosi, I'm a legion. Ilegion itsho ukuthi ke 6826 yamasotsha ngokombuso waseRoma. Ilegion yabantu abangako is 6826. So that means wayenamadimoni angako ayikhona kuye ngaphakathi. That is why engakwazi ukuzitsho igama lawo ba angobani. So kwakungene ihlobo lomoya kaSathane ongolohlobo. So mawuphumile kuzongena umoya kabani kaThixo. So umoya kaThixo ohlale lana. That is why abantu abaninzi bengeke bamqonde, bengeke bamazi. It's because of the fact bazobe nomoya okungomunye umoya kaSathane. Mabe nomoya kaThixo kulapho bekhona ukum-understanda, kulapho evela khona babone nekhala yakhe, babone ukumdefine ukuthi umoya oyingcwele unjani. Nawo bayethetha nawo bakwazi nokuyiva ivoice yabo, because ivoice kamoya oyingcwele before athethe kumele angene ngaphakathi then abese yathetha nawo, so that ukhona uunderstand ba lo ofikile ngumoya oyingcwele. Then masothetha ukuthi umoya oyingcwele uthe, but mangabe kungenjalo funeka ungatsho ukuthi umoya oyingcwele, because ukumxokela umoya oyingcwele isin engumangaliso. Kwindawo yelwimi, umuntu mayethetha ilwimi umuntu uzithethela yena mayethetha noThixo, ukongeza yena isiphiwo sakhe ngaphakathi, ukuhluthisa yena. That is why mayicacisa kwabaseKorinte bokuqala chapter 14 uPaul uthetha ngelwimi. Mawufuna uunderstand ilwimi ya kuKorinte bokuqala 1 Corinthians 14 funda yonke chapter, uzawufunda ba umoya unantsika ilwimi zisebenza kanjani. Ilwimi zezomuntu xa edumisa uThixo yena then zikhulisa yena umuntu, but mangabe ufuna udlulisa imessage uzadlulisa izilwimi akho umuntu ozakuva. So kumele ukwazi futhi nokuthi ukuzi-explainer, uzicacisa uba ithetha ukuthini into boyithetha ngezilwimi. So ilwimi ke kufuneke njalo kubekho umuntu ozazi-explain. But uPaul uyathi uba mangaliwa abantu mabathethe izilwimi, but abanye abantu bayazithetha nje ilwimi because bazifundisiwe, and loo nto ayimelanga isikhube umuntu mayethetha ilwimi, because sometimes umuntu uthetha ilwimi ezinye once, omnye baziphinda ilwimi eziyi-1 every day. That means amagama abawafundile ilwimi ezo bathetha ngazo. So there's nothing efanele isikhube kuloo nto, but umuntu mayezawudlulisa imessage imele kube umuntu ozakwazi uku-interpreta. And umuntu mayethetha izilwimi usuke ethetha noJehova, ii-secrets zikaJehova, into ezizii-secret, into ezifuna ukuba i-code bephakathi kwakhe lo muntu noThixo. That is why simdumisa ngezilwimi siphinde simdumise nasengqondweni. Uma umdumisa usezilwimini more like awukho sengqondweni, because yonke into itshoyo sometimes you don't understand ukuthini, but uThixo uyayi-understanda. Wena nawe noThixo la nto nitsho ne-understandana noThixo.
usuke uthetha mysteries, usuke uthetha imfihlo noThixo. So ke ilwimi nazo zibalekile but ziba khona only makufika umoya ingcwele. Before umoya mongekho oyingcwele awukwazi uthetha ilwimi ezintsha, uzothetha ilwimi ezindala. That means uzothetha ilwimi ozifundisiwe okanye ilwimi ozifundile wena, then you repeat those words lebo sowavile. That is why na ema-church amaninzi ufike bethetha ilwimi but bethetha ilwimi eziyi-1. That means bafunde omnye komnye, then that's why bethetha ilwimi. But mazintsha new, akekho umuntu onokwazi ukuthi explain beside lo muntu ozithethayo, or umuntu onomoya ingcwele ozokwazi uphinda futhi anike umoya ingcwele ukuze explain. So ndikhave yonke into ebendifuna ukuyikhava ngomoya ingcwele nelwimi. But yona nto ebalekile, umoya ingcwele kumele wenze sure uba awumxokeli. Ilwimi mawuzithetha usuke khona umoya ingcwele xa ngabe zizintsha, xa ngabe zingezizwe ezintsha zezifundisiweyo ozithetha nanini na, nomoya ingcwele khona bengekho abantu bazithetha. But abanye ke abantu mabezithetha bazithethela uba baze bakholwe ngabanye abantu uba bayakholwa. It's something sign yabo yokuba babonise uba bayakholwa. But at the same time umsebenzi welwimi, it's a sign for abantu abangakholwa uba bathi mabeva kuthetha izilimi nabo bakholwe bamangaliswe, then bakholwe nabo bafuna ukuthetha izilimi, bafuna ukwazi uba bangazithetha kanjani izilimi, then bazozeka kumbuso kaThixo. That is why uPaul mayethetha ngelwimi uzithelekanisa nesiprofethi uba eyona nto ebaluleke kakhulu sisiprofethi, because isiprofethi sona sikhulisa ibandla, sondla ibandla, senza ibandla libe namandla because kuthethwa izinto, and isiprofethi sesabantu abakholiwe, asosesabantu abangakholwa. That means ilwimi sezabantu abangakholwa, but inantsika iziprofethi sezabantu abakholwayo because kurevealwa imfihlo zezinto ezizawenzeka nezinto ezenzekile. Secrets zabantu ziyakhutshwa through his prophet. Umuntu maseprofetiwe wabona ukuthi isecret yakhe yaziwa, then uyabona uba there's no need uba nicatsha akholwe yile nsindiso okanye yile evangeli enisa ngayo kuye. So ilwimi nomoya ingcwele ihamba kanjalo indaba yazo. I hope this blessed you. I hope this it opened your eyes, and you must also do your own research, read about his lwimi. You'll find new things, because I cannot cover everything that the Holy Spirit is. Kodwa iHoly Spirit ingamandla kaThixo, ingumncedi wabantu abamkholwayo uThixo. Umoya ingcwele ukhona ezulwini, ukhona emhlabeni, ukhona kuyo yonke indawo. Everywhere is accessible, but you must be ready uba uthethe nomoya ingcwele okanye uthethe ngomoya ingcwele okanye uncede umoya ingcwele. You must be icondition yakho ikulungele lokho. You must be ready wenza umthetho kaThixo ngendlela otsho ngayo, and then akufumanisa uba ready umoya ingcwele angena akusebenzise. Bless you.